Sawv daws saib na, khawb naj khoom na. Lub khawb naj khoom no lawv ua li no na, txawv lub pem peb thiab na. Saib lawv ua zoo li no na. Nws ua ob peb ceg puag tim no lawm. Sawv daws saib na, khawb naj khoom xab nyab npaum li na. No toj roob hauv pes zoo nkauj kawg tsoom phooj ywg na. Tuaj txog nram no lawm, muab thau nej sawv daws saib na. Qee tus neeg tej zaum tuaj tsis tau txog khawb naj khoom nram no, hnub no tuaj txog nram no lawm muab thau nej saib na. Nws zoo nkauj kawg nkaus li na. Khawb naj khoom na lub no na. Zoo nkauj kawg, lawv ua tau zoo nkauj kawg nkaus li. Dej mas nyab ywj yeem qhov txhia qhov chaw. Lawv ua kiag lub khawb no mus rau lub pob tsuas tim no na, koom zoo txaus nkaus, txoj kev kawg nkaus txoj kev li na. Sawv daws saib os ib tsoom phooj ywg na, muaj qee tus tej zaum nej pom lub khawb no lawm, tab sis muaj qee tus tej zaum tsis tau pom na. Sawv daws saib na, lub khawb no zoo li no na, muab video ib lwm cov roob nej saib na. Video ib lwm na, peb tuaj sij hawm tsawg tsawg xwb ces thaum caij cauj los nej lam saib na tsoom phooj ywg na. Lub no yog khawb naj khoom na. Zoo li no na, lub khawb no lawv ua zoo nkauj kawg thiab. Ho txawv lub pem khawb no hu thiab na, lub no nws txawv thiab na. No na, muab kiv ib lwm roob no. Tuaj deb kawg nkaus li sawv daws tsoom phooj ywg, tuaj mus ua tshoob. Tuaj deb kawg nkaus lawv pob tsuas no na, lub no pob tsuas lawv khawb na, khawb no. Txoj kev no na. Sawv daws saib na, sab no qab deg na. Lam thau cauj cauj li no sawv daws lam saib os. Peb tuaj txog no yuav tsaus ntuj thiab lub hnub puag ntais puag tim no na, lub hnub puag tim npoo roob no lawm pom tsis tshua zoo. Sawv daws lam saib nws nrov nrov muaj muaj ceem thiab na. Lub khawb no nrov tshaj plaws lub pem peb na. Nws nrov muaj ceem tshaj, ces thau thau li no sib ntsib li no xwb na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Es sib ntsib li no xwb os, sib ntsib rau lwm zaus na.